commitments made to us in our treaty settlement, we are being asked to incur further cultural and spiritual cost in the alleged national interest. E whakahe nei a Ngāti Ranginui I te whakawhanaketanga o te wāpū o Tauranga. Ko te oranga tōnutanga o Te Awanui. Koira te mea nui, he tangata, e ai ki a mata he tangata a Te Awanui. Mea mea ka patua mātou I tō mātou nei tūpuna, ka mate ia. Koira te tino take. I tai mai ai te hiamana o Ngāti Ranginui a Charlie Rahiri ki te whakahua I ngā wangawanga o tōna iwi. Kei konei mātou, ngā kaupapa katoa o Ngāti Ranginui kia nei ko te Settlement Trust, te runanga o Ngāti Ranginui me te kupenga hao o Ngāti Ranginui, te tarati ika o Ngāti Ranginui ki te whakahe tēnei tono. So, with respect to the application, Ngāti Ranginui's position is you cannot undermine the mauri and the mana of Te Awanui. If you do that, you undermine the mana and the mauri of all of ngā uri o Tauranga Moana. We say that it is inconsistent to Ngāti Ranginui's settlement legislation and the Timic deed to undermine the environmental integrity of the moana, and the panel must impose consent obligations that require the well-being of Te Awanui to be at the centre stage of this proposed development. E ki ana Kiritapu Allen, he me mapare mata o mua, he māngai mo Ngāti Ranginui I nāia nei. Kei te he te mahi a te karauna, ki te tautoko I te wāpū, I runga ake I ngā herenga ki ngā iwi. The port cannot unilaterally determine what is in the best interests of Te Awanui. That the Crown must uphold its obligations under the settlement that it has just entered into it with us 1 year ago. Ko te hiahia o te wāpū, kia whakawhānui I te wāpū tonu, kia tāpiri kia whāno ngā mihini hiki, engari me whakakeri I te tākere o Te Awanui ki te tekau mā ono mita te hōhonu. So we're saying, well, to the Crown, uphold your obligations and commitments that you made just 1 year ago to Ngāti Ranginui, and to the port, you have to do better than what you've done, because we've all seen the impacts of the degradation to our moana. Ko ngā ara katoa e ara ana ki te pōti. Ki ngai tātou te iwi Māori ko ngā mamai katoa ka tau tonu ki runga I a tātou. Our treaty settlements have already expressly acknowledged that the development of the Port of Tauranga has resulted in environmental degradation of Tauranga Moana, and this does remain a great source of distress to our hapū. Hei te wenerei ka mutu ngā tāpaitanga whakamutunga, hei whiriwhiri mā te karauna. Maioha Panapa, mā Aukaha. Ko te reo